Muteti wa chama cha UDA Anastasia Mwendo ni wathuthia atongoi kumayata kukumbatilia umwe pamwe na kunengane ndaya iweta ibothokanyo cia kiuteti ciailite kukusia maendeleo na itina. Anastasia ni watula moti amwe matongoi ukamba ala meuthi cia ndamboka ya President William Ruto aikulia atongoi onthe kunena na wasia umwe na kukwata mbao milati ya maendeleo ya serikali aiweta ikauna kila umwe. Ben Mosau ni mwandiki wetu wa mauvo. Kwenda ndwa tano tuthinamo State House makine ba usumbe wetha ainene akuya itithine yata Muteti Anastasia Mwendo niwambenda atongo ikukwatana na kunena na wasia umwe ovamana ene nthi mayendeka kumanenga atongo ya sakuenda ya ivindani ya uthukumi wo maikese kwithana kikwatio nthini wa uthukumi siasa ni ndelu oyutwe na musundula ni William Ruto tiwo oyuno la watwa inyaku ni wo tiwe yaku kwa musumbe wito tu William Ruto twathera mai the leaders yo ni ala sakwe timwa sakwe ati oli nya IBC moli no ndangasa lakini ne 2027 makandangasa ndio ile namba itu kwa uni asia atongo yonde tumanengenda ya maikasie maemie kuthukuma nundu wa kiongozi fulani ndio ile ano kwa tumanengenda ya pala matona kuthukuma tutengeanisie uneni pala kindu kila mheshimiwa Basili utonokwata na ndio na nonongelele ile tutungianie uneni na chicho kindu kila ni 20 asia kada mheshimiwa Basili no ekie 10 kilometers fire musumbi ogeki ya 20 kilometers ilo na isekuma Katangi Matu Katangi Ikombe na Matu tutungianisie uneni wethenye na utilanga likwe mundu onge utilenga likwe na tuyeti kila maendeleo twaliano ndukabwe kindu nikwithangania niwo wetie kindu ki oingi mutongo yuno amenda ene nthi kwitikila na kuosa mavuso ma milati ya serikali nene ile kwithe yete isioni cia ndoani tafadhali mwewe kindu chumite kwa national government let us grab it twaliano because ana youth ya no twambizie nake ailo kwisokwata ngili 50 no mweza mbisi ya kukulia hii ili kwa ina ewo twaliano na tukulia nayo uwo andu maitu mayata labda maemio kwata pesa isu ni kwitha ni mana ignore. I was the first person who post about Nyota program ila yetethia ana youth maitu mukwate ngili 50 twambisie biashara na tuweke kuwa kana ngili 50 ni pesa nini oingi ni waumbula kana milati la munini wa President Professor Kithure Kindiki wathanie vindani andamboka yake kuyata ni ambeisie oyuwe kalelu yani mubita na lelu musio mwaileta kwa siata mwaileta sia musio ingi mwasi mwenda chau lami actually yu yata toileta kwitha twina lami kila bandu tutaeleano lami kewo na stima na une ba stima ni wete kana nundu nitumite deputy president umundi kumwete ya utumani wake vilingi wa Mavumo Mutongo TV kumava kaunti ya Masako nienita wa Ben Mosau.